Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Eh ben, bonsoir tout le monde et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette émission qui s'appelle Parole d'artiste. Oui, parce que Parole d'artiste, ce soir, eh ben, lé en presque intimité, comme exclusivement ces derniers temps. Ben, en exclusivité et en intimité, nou lé ce soir avec quelqu'un qui, je dirais, c'est même pas un artiste qui a fini de passer ce stade-là, hein, et c'est presque un dinosaure de la chanson réunionnaise, un dinosaure du maloya, un dinosaure du séga réunionnais, et il est avec nous aujourd'hui, il s'appelle René Paul, René Paul Eléar. Koman i lé, René Paul ? Ben, René Paul lé la, voilà. Hein. É konm ou di mèm, sé vré, li di sa, lé bien, lé bien konm ou di la, hein. Hein. Oui, sé dinozor, sé vré, i vé dir dan la mizik rényonèz. Mé dinozor la fine disparèt. Ah, ou lé ankor la, ouais. Ben, moin, sé, ben, nou rès pilié, nou. Hein. Zarboutan, zarboutan. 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 Eh, nou antann zarboutan la kaz. Hein. Donk, i di zarboutan. Oui, sé konm zarboutan. Alor, pou bann demoun i ékout anou é ki koné pa tro bann jenn, hein, parske la, nou parl d'in tan ke bann jenn de 20 an i pé pa konèt, hein. Oui. É zarboutan, sété in afèr ke té mèt si le koté konmsa pou anpèsh le boug de tonbé. Oui. Oubien la kaz de tonbé. La kaz, la kaz plito, dabor la kaz. La kaz de tonbé, ouais. La kaz, lontan, la kaz lavé zarboutan, té pou tienbo la kaz. Ouais. Ou konpran ? Ouais, ouais. Mé mintnan, zarboutan, anou, bann zarboutan, zartis shantèr, lé pa kan nou la komansé la. La, zordi, dèrnié kou. Lontan té marmay la kour, nou. Koméla, banna i di marmay la kour, mé la pi marmay la kour, na marmay béton. Béton partou. Anou marmay la kour, anou koman la mizik konmsa. Ah, ou la pil le sol, la fé lèv la pousièr anba. Bien sir, eh, sou pié rézin marine, pié bananié, filao. Anou komans sa. Ah ouais. Momon komans la mizik konmsa. É pou bann demoun i rogard anou la, René Paul la komansé avèk du maloya o dépar. Sé vré ? Oui, oui, Jean-Claude. Kan nou di maloya, sé vré. Sé vré, tout le moun di, oh, maloya, dakor, mé moin, ma komans, ma pas par le kabaré. Kabaré, sé vré, sé maloya, mé sé ot shoz. Sé sérémoni. La fami i fé sérémoni fin d'ané, konpran, pou lé zansèt, konpran, i évok in ti pé lé zéspri. Ma komans konmsa, moin. Avèk bann vié gramoun, in gramoun i apèl Batis Kabaré, donk, pou Baskèr. Sé avèk li ma aprann tousa. Apré, lavé osi gramoun Rakaf, a lépok Sint-Sizane. Mé ma komans mon shomin par le kabaré, pou ni dan le maloya. I paré ke kan ou fé maloya kabaré la, lé trè konpliké sa, parske non sèlman i fo k'ou lé bon, mé i fo ou ariv a diré osi dan le tan, parske in sèrvis kabaré, kan i komans la, i fini pa 9 èr, 10 èr, hein, i fini le landmin matin. Tout la nuit. Donk, tout la nuit. Mé donk, tout la nuit la, le boug lé si roulèr la, son min fine ariv an san. Non, lé pa tousèl si roulèr, i shanj. I shanj, i shanj. A shak foi roulèr, sa vé dir, sé vré, konm la koz roulèr, pou in group i zoué, le batèr roulèr tousèl son roulèr. Spéktak, animasion, si ou vé. Mé, konm di, mèm dan le kabaré, batèr roulèr dèrièr li la. Banna lé an lign, inn dèrièr lot. I pran shakinn zot tour. Ouais, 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 ouais. Voilà koman té fé. François ki lé dèrièr la kaméra laba, i fé sign amoin ke nou la koz in ti pé la, hein, oui, de maloya. Oui. Mé le maloya la, lé pa vréman, sé dèrnié tan la, la rès in ti pé le maloya pou alé dan in ot domèn ke le séga. Oui. Ouais. Ah, moin, mi parl pou moin pèrsonèlman la. Non, ah, ou pèrsonèlman, mi koné le maloya lé ankré avèk ou sa. Voilà, sa lé ankré. Lé ankré dan out ADN, konm i di la. Ou vé dir, ouais, konm la, le maloya, ouais, ou retrouv pi le maloya konm avan, mi di la. Voilà, sé sa. Non, parske mintnan, kosa fé ? Parske konm la, la mizik la évolié La Rényon. Ouais. Sé vré. Na plizièr, banna la kréé, dan in group, la kréé dé group maloya. Mé an fin de kont, la pa gardé lidantité ke nou la koni a lépok. Ouais, ouais. Mintnan, le maloya lé pli popilèr é osi komèrsial. Ou koné, par rapor lé touris, lotèl. Sé normal sa. Sé lévolision mizikal ki fé sa, La Rényon. Ou konpran ? Mé nou la, nou gard touzour, moin, mon maloya konm nou fé dabitid. Nou la parti in ti pé vèr le séga. Mé le séga, parti in ti pé vèr le séga. Mé le séga, oui, in pé de tan osi, séga. Ouais, ouais. Séga, shantèr séga. Moin té mèm batèr dan lorkès a lépok, Maison des Jeunes de Saint-Pierre. Moin té batèr shantèr, moin, a lépok. Hein. Ah oui, si. Ou té fé batri an mèm tan, té shant. Batri, té shant séga. Lorkès Dominans, Révol Soul. Moin la zoué Alain Mastane. Maison des Jeunes Saint-Pierre, ma fé dan bonpé moun, Sirboum, Sirboum parti Saint-Pierre. Apré, moin la rant dan le folklorik. Ma fé in pé tout zafèr, moin. Eh, François, laba, avèk Coco ki lé dèrièr la kaméra osi, lot koté laba, oui, hein, oui. Koné, Coco, défoi, li lé an fason Black Panther, li, hein. Oui. Bin, banna la fine kréé laba. É sé in ti kou, retourn in ti kou lot koté laba. É sa, anrozistr dan in ti morso la, avèk tout bann dalon lé la, avèk ou, hein. Oui, dakor. Na Titi, néna, ah, pa ki dalon aou la, tout banna. Titis, Harry, Harry, Lucé, Lucé, Jean-Marie. Oubli pa osi, sa fé kui manzé la, talèr, Chantal, Chantal. Sa shanté talèr, in. Talèr, sé pa la, talèr. Fé kui manzé. In morso la, in morso la. Oui. Koman i apèl morso la ? Morso i apèl Kaf pa vilin manièr. Sa sé in vié morso, sa. Sé pa in kozman kouyon, sa ? Non. Lo boug i apèl Raymond Sandaya. Mé lo boug lé kaf la, la, la. Non, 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 non. Ah ouais, kaf. Non, non, moin, malbar, moin, oui, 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 lo boug la fé sa la. Hein. Raymond Sandaya. Hein. Sé in shantèr Sin-Pièr, sa. Na dé zané de sa. Ah oui, li té zoué gitar hawaïenne à l'époque. Bann ti gitar. Non, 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 non. Té mèt gitar konmsa, ah, é alonzé, alonzé. Atèr. Voilà. Konmsa. Mé sé moin la vi sa, moin té marmay. Oui, li la fé in morso, ouais, Kaf pa vilin manièr. Mé sa, sa, sé pou moin la. Ouais, ouais. Sa sé in morso, nou, lo kabaré la, nou fé variété, nou fé nouvo morso, mé nou gard touzour so séga idantité de lépok. Dakor. Touzour sa. Kaf pa vilin manièr. Ah, Kaf pa vilin manièr. Nou gard sa tout suit. Mé moin pa vilin manièr, moin. Mi koné, mi koné, sinon nou té pa ansanm, té la. Anou, domoun la vilin manièr, nou frékant pa tro, nou, koné. Mé fo pa, zistoman. Mé bon, alor. É lontan, pa tro kaf pa vilin manièr. Hein. Lontan, avèk kaf fimié, hein, kaf latol, hein, kaf de la kuizine, moin pa koni sa, ou. É kaf lasoi la, poin. Kaf lasoi osi. Osi, oh. Hein, fé pa konmsa. Ouais, ah, non, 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 fé pa konmsa. Oui, non, dakor, dakor. Sa, kaf pa vilin manièr. Mé la, moun i di ankor kaf lasoi. Kaf lasoi. Ah, si. Ouais, ouais. Ah, oui. Bon, mé Kaf pa vilin manièr, alor nou sava tout suit, apré nou revien. Kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, an vérité, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, kaf pa vilin manièr, an vérité, kaf pa vilin manièr. Zorèy la, moin sa pans mèm. É se morso-la, la, i fé parti de sak i apèl dé zintèrprétasion. Sétadir ke kan ou la fé dé soiré avèk out orkès, avèk out orkès, je peux dire ça, in orkès, oui, Kabalé, hein. Kabalé, Kabalé, hein. É pi sé lorkès. É donk, ou té shant bann morso de ou, mé ou té fé osi dé, ou fé toujour d'ayèr dé zintèrprétasion. É donk, Kaf pa vni manièr, sé in intèrprétasion. Intèrprétasion. Voilà. Intèrprétasion, sétadir, lorkès avan, mi présiz bien. Lorkès avan, lorkès bal. Té salon bal le samdi soir. Tou lé samdi soir. Mèm le dimansh. Lavé Sierboum, sé priz parti. Mé tout lé zorkès té fé variété, té fé dé ropriz. A lépok, sété dé ropriz. Koméla, konm moin, kan ma vi bann kabalé, bann zenn, bann malad, bann kabalé otour de moin la. Lété prévi, konm mi di aou, sé pa konprann René Paul, sé bann konpozision sir sèn. Ouais. An fin de kont, tout le moun i di, mé René Paul, anou fé lorkès ansanm. Mé nou fé lorkès. Dan nout répèrtoir, nana dé séga osi ke pé rotrouvé, sa fé dé zané ke nou shant. É René Paul, kan ou di amoin konmsa ke sé in orkès ke ou la fé dèrnièrman la, mi kroi pa ou tronp, parske kan ou na bann boug anndan la, néna prèsk 30 an lé avèk ou, néna 30 an ki zoué avèk ou la, hein ? Oui. Non, bin, banna sé pa 30 an avèk moin, hein. Non, mé 30 an i fé la mizik. Non, i fé la mizik, i fé la mizik, 30 an. Voilà. Mi koné azot. Voilà, hein ? Ouais, ou koné banna, ou koné. Ah, mi koné banna, moin. Voilà, sa va. É sé pa bann marmay lékol. Non. Hein, mé aou kan ou séléksionn la, ou lé pa parèy dot séléksionèr nasional la, ouais. Ah non. Ah, ou pran le méyèr, ouais. Ah, hein ? Ou pran le méyèr, ouais. Moin, sa pa séléksion si bor la ravine, moin. Hein. Moin, mi koné sa, sa aprann, moin. Hein. Mi pran bann demoun vréman, la zoué la mizik, la zoué la mizik, hein. Sé bien, la zoué la mizik. Sa bon, bann boug i zoué otour de moin la. Hein. La pa fé lékol mizik, nou, hein. Ou la vi Harry. Harry la pa fé lékol mizik, sa. Ah, é sa, ou la vi sa ? É Titi. Ke se soi a larmonika, ke se soi o klavié. La vi la ? Hein. Ou la vi la, larmonika. Ah, voilà, ouais, ouais, ma la vi, ma la vi, ma la vi. Kan ou gard lé zié, sé konmsi in boug i ariv an bato, i vien arivé, i zoué larmonika, i shant an Frans. Ah, ok. Titi, Titi, Titi. Titi, sé parèy, Titi, kan ou la vi, hein ? Hein. Titi, sa i vien dan lonpin lontan, sa. Hein. Marmay Boi d'Oliv la, ah, sa la zoué bonpé koté laba, la rivièr partou laba, sa la zoué bonpé, sa. Ouais. Lisé parèy, lisé. Lisé, ah. Mé lisé, hein ? Lisé koné, si moun koné pa, sa nou faktèr, faktèr péi, sa. Faktèr Sin-Pièr, sa. Eh, promié foi nou oi in faktèr lé basis. Lé rar, ouais, faktèr lé basis, hein. Si. Hein. Apré, la Jean-Marie. Ah, Jean-Marie la ariv in ti pé apré. La, ah, li ariv apré. Li ariv in ti pé apré. In ti pé apré. Mé li la di amoin, ta la, kan tann Son mariaz lontan, li, hein. Laba, hein. Parske la, nou, a Julie, dan le fon laba, dan le shof de fé, a koté la kuizine laba, la, in de fé laba. Mé ta la, la, hein, li di amoin konmsa ke, ouais, la batri la, sa fé in paké d'ané, li lé la dsi. Ah, si. Ah. Si. Hein. É li té batèr, li. Mé mi di bien, té zoué la batri, hein. Konm mi di batèr, zoué la batri. Li bat pa de zèf. Non, li bat pa de zèf. Li bat pa de zèf. Voilà, oui. Li bat pa de zèf. Mi di pa le mo, mi di, parske lontan, kan té di moun té batèr la, té di ot shoz. Ah bon ? Mi di pa le mo, moin, la, demoun i koné sa. Eh, René Paul, ta la, ou la fé anou sak i apèl in intèrprétasion, hein. Oui. Mé dan zot répèrtoir ke zot i fé tou lé soir, ou tou lé week-end, lorsk zot i fé dé reprézantasion avèk zot orkès, avèk lorkès Kabalé, ke lé la avèk nou, hein. Oui. Tout banna lé la, la. Oui. Zot i fé osi dé morso ke ou la ékri. Konpozision. Dé konpozision. É in dé morso ke ou la ékri é ke la travèrs dé zépok, lé zépok aktièl, hein, mé dé zépok osi, hein, apré, hein, ah oui, oui. Apré osi, hein, tèl ke la limièr ki voyaz a 2400 kilomèt segonn, é mèm kan lé fine étinn, i voi ali ankor. Oui. Bien sir, kan in étoil la fine mor, isi a La Rényon, kan ou gard le sièl, ou voi ankor létoil. Oui, bien sir. É bin, René Paul Aliara sera konmsa avèk son morso, i apèl Lanbians fami. Lanbians fami. Oui. Lanbians fami. Lanbians fami. Lanbians fami, parske néna bonpé i koné pa le tit, sé Lanbians fami. Tout le moun i di amoin konmsa, kan in madam la ékout amoin an vil, la di, mésyé, mèt in ti pé pli, mésyé, la pa ou sanm poul lapin ? Mi di, madam, pardon, i apèl pa poul lapin, sa. Apré, mi di, koman i sanm le morso ? Mésyé, i di kanar poul lapin dedan. Mi di, madam, sa i apèl Lanbians fami. Hein. É sé vré, le moun i koné pa le tit. Hein, hein. Voilà, épi i di poul lapin, kanar poul lapin. Non, sé Lanbians fami. Ouais. É René Paul, néna, ou koné ke néna François dèrièr le mikro, dèrièr la kaméra laba, la, hein. Oui. É mé lé sir ke François, i vé, li konm moin, li, hein, tout sak nou yèm la, nou yèm ansanm. Sé pou sa nou fizionn bokou, nou lé a dé kaméraman sur Kanal Austral laba, oui, nou fizionn bokou, hein. Mé néna in afèr ke li vé antann la. Sé le ti zénérik ke ou fé toultan. Kan ou sa shant morso la, hein, an a cappella, konmsa, la, pran la mizik, dayèr, la mizik i vien apré, hein. Oui, oui, oui. É la, se tèks-la, la, hein, ou fé sa dopi dé zané, é ou la di amoin dèrnièrman, é nou redi ankor isi, la zamé shanzé, la touzour été le mèm morso, mèm tèks. Touzour le mèm tèks, shanz pa. Di in ti kou François, di in ti kou François, koman i fé sa la ? Ah bon ? Ouais. Rod dé troi tit margrit, rod dé troi tit de boi, mèt su marmit, zinvité zordi, la poun dia ki vien manzé. Drès la tab, mariaz, bon arivé, oté Dédé. Rod in ti ronm bibas, donn bann mizisien. Mariaz, bon arivé la, alé, Harry, mèt de boi. Alé, non. Fèstin, la kominion, batèm, mariaz ansanm. Kréol sé koshon, poul, lapin. Fami tout moun réini donn la min. Mésyé, madam, intèl lé invité. Parin, marèn, amenn kado. Alé, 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 alé. voilà, nous revoilà avec ce morceau phare, ce morceau ke mi èm, ce morceau ke mi ador, ce morceau ki fé ke mi pouré ékouté 150 foi dan la zourné, mi sra pa fatigé, mon zorèy fera pa mal, é mèm si mi néna travay, ma mèt de koté, ma rofé landmin matin, rienk pou ékout ce morceau-la, parske sa sé in morso la mark tout La Rényon, ce morceau-la, hein. Si, sé vré. Si, kazordi, domoun, fransman, domoun i èm morso-la. An fin de kont, tout lé kominion, batèm, mariaz, tout zafèr, moin la invité moin ladan. Anivèrsèr, tout. Di amoin, é tout domoun i vé mi shant sa. Di amoin, sété pa in ti morso pou alé éséy de grapiyé kèlk prestasion a droit a gosh, parske ou koné kan ou shant morso-la, tout domoun i fé in batèm, kominion, i apèl aou, i di aou konmsa, René-Paul, vien shant pou moin. Toujour. Avèk ce morso-la, ou té parti, tout lé week-end, ou té an prestasion, non ? Tout lé week-end lé pri. Tout lé week-end lé pri. Tout lé week-end. Ouais. Alor, défoi, le morso-la, défoi, mi sava avèk in klé, konm dabitid, koné, avèk in klé, sé in shantèr, dé dansèz. É défoi, mon bann dalon lé la, mon bann kabalèr lé la, bin, domoun i èm osi kan néna lorkès dèrièr, akonpagn amoin. Le pli zoli, fé, ou travay an live, lé zoli, sé bann mizisien. Konpran ? Ouais, ouais, ouais. É sé vré, avèk la KSB, mi shant, mé mi préfèr plis kan néna mizisien dèrièr moin, moin. Ouais, sirtou konm lé sir sèn la. Ouais. Ou la tout koni. La plis tipik dèrièr. Ouais, ou la tout koni, ouais. Ou la koni le kasèt. Ou la koni le vinil avan. Ouais, vinil, kasèt, CD. CD, é mintnan, li vien di, pa moin la di, hein, klé USB. Oté, ou koné klé USB, ah, la. Si. Bon, ouais, i shanj la vi, hein. Sé vré. I shanj la vi, hein. I shanj la vi. I shanj la vi. Bon, apré, mintnan, nou nora pi, bientô, nou nora Wi-Fi partou. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Mintnan, ou ariv, ou fé konmsa, le Wi-Fi, la, partou, mizik, hein. Bien sûr, bien sûr. Sa, sété in intèrprétasion, hein. Oui. Anfin, pa in intèrprétasion, excusez-moi, in konpozision, hein. Konpozision, René-Paul, voilà. É in ti morso osi ke nou yèm bien, i apèl Malbarèz. Sé koi se morso-la ? Ah oui. Malbarèz, sé in morso, in vié morso, pa moin sa. Ouais. Sé mi la pran le morso, mi la intèrprèt ali konm mi di la, dan lorkès. Mé Malbarèz, sé in morso ke nout shantèr, mi rapèl pi son non, mé sé in vié shantèr la fé sa. Mé sé vré, le Malbarèz la, na plizièr repriz, hein. Ouais. Moin, sé ke moin, talèr, kan ma fé la, ma fé pou vréman le vré vèrsion. Le vré vèrsion. Le vré vèrsion, ouais, pou zoué lantman, i shant ali. Ouais, ouais. Ou pran le tan shant ali, sé fé. Mon malbarèz, i vé pa manzé. Lès ali, lès ali, lès ali, lès ali. Moin té shant sa la. Moin té marmay, boug té shant sa, mi di, té kontan, té. Aktièlman. Mé mintnan, sé vré la, banna la fé repriz avèk sa. Pi, shakinn i shant son fason, shakinn i zoué son fason, son feeling, zoué, son tempo. Mé mi préfèr mon tempo la, moin. Lé bon, alor. É kan Malbarèz i di, Malbarèz, mé Malbarèz, dansé, lès ali, lès ali. I fo sa rod in Malbarèz pou dansé. Oui, mé néna inn isi. Néna rienk inn mi koné la. Oui, néna Malbarèz. I apèl Julia Pavou. Ouais. In Malbarèz. Ouais. Oui. Ah non, non, i fo pa, non, non, non. Mé i apèl Julie, ouais, ouais, ouais. Talèr nou va dir. Sé bon. Mé son Malbarèz, son morso, mi pans kan li la fé sa, mi pans son madam, pétèt in Malbarèz, son madam té vé pa manzé. Konpran ? Ouais. É, ou konpran, li di tout dedan li. Bin, li trap pa son gongon, li donn larzan, li lé pa kontan. Konpran ? Ou konpran tout sa ? Ouais. Mé sa, sé in morso, isi, la fé sa konmsa. Nout bann zansien lavé lar d'ékrir. Ah oui, si, si. Lavé lar de dir dé shoz o dézièm dégré. Bien sûr, sé vré. Ouais. É nou, nou na tandans oublié bann zansien la. Ouais. Oui, Michel Adélaïde. Oui. Konpran ? Maxime Larobe, Benoîte Boulard, Madoré. Oui. Konm ékout son bann tèks, sé zoli sa. Sa, sé in bout de zé. Alain PTS. Alain PTS. Tout sa la, ou konpran ? Mé nou la pi tout sa, nou, nou pèrd. Ou konpran ? Moin, sak lé vréman domaz, mé pé di aswar, ke fransman, konm nou antann dir omaz sesi, omaz sela. Mé ki lé omaz pou nou bann zartis anou ? Ouais, ouais. Ba, lontan, lé pi la. Mé fé pa omaz. Ou va fé omaz, koné kan ? Kan sa, la, kan fine mor. Ah, lé domaz. I fé omaz kan lé vivan, sa. Lé domaz, lé domaz, lé domaz. Voilà. Fé in omaz tout de suit, hein. Nou fé in omaz tout de suit se soir à René-Paul Eliara, ki lé avèk nou se soir, ki la fé anou le plézir de fèr tout se déplasman pou vnir isi se soir manz in bon kari la po banane. Oui, parske se soir, si ou lé la avèk nou, sé parske ou sa manz kari la po banane, ou koné. Sé vré. É sé pa in kozman kouyon. Non, non, non. Sé pa in plézantri, sé vré. Lé vré. Chantal, lot koté laba, la fé in bon kari la po banane. É sa, sa, koman i lé ? Ou koné, la, nou tout lé sort Sin-Pièr, ma sort pli Aravine pou ni manz sa isi, hein. Eh ben, dis donc. Hein ? Ouais, ouais. Pou ni Sint-André, Basin Labou, Kanal Austral, la invit amoin, moin lé kontan, la, mon bann dalon, tout le moun lé kontan. Ouais, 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 ouais. En tout cas, nou remèrsi tout le moun lété la se soir. Merci. Nou na osi David Schmitt, lot koté, ki... Oui, moin, ouais. Sé Daddy. Parèy, parèy. Daddy, avèk son dernié klip ki vien de sortir, i apèl Le Sort. Voilà, voilà. Hein ? É pi apré, néna Marie ki va vnir shanté, dans in ti kou avèk nou, é pi tout lé mizisien du group Kabaré. En tout cas, René-Paul, merci beaucoup. Lémision lé terminé. Merci aussi. Nou la fini. Nou lété an prèsk intimité. Mé vréman, nou té nou dé tousèl la. Ah ouais. Pa tro moun té gard anou la, hein. Non, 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 o kontrèr. Ouais, ouais. Donk, nou, moun i gard anou la. Hein. La, apré, banna i gard anou zot fotèy. Lé bon, lé bon. Zot i gard anou zot fotèy. Ouais, ouais, ouais. Konpran, avèk zot min. Lé bon. La, oui. Ok, alor, avèk modérasion. Modérasion, sé bon. Bien entendu. Bon, bin, atansion, pa di vèr. Vèr dolo. Lé bon, dakor. Ah, fo pa konpran, moin, vèr dolo. Malbarèz ? Malbarèz ! En tout cas, merci beaucoup. François Auré qui était derrière la caméra par ici. Coco qui est de l'autre côté là-bas aussi. Et puis après, nous étions dans cette émission qui s'appelle Parole d'artiste. Nou donn la parol zordi a René Paul. Eleliara. Eleliara. Moin la zamé koni koman i ékri, mé mi koné koman i pronons, in. Eleliara, voilà. Voilà. É pi apré, nou lété an prèsk intimité é nou kit la-dsi parske ma pi la voi, mé lé malad, souplé. In, René Paul, nou artrouv. Mé la bien pasé. Lé bien, ok, alor. Mèrsi. Alé, à bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.